Mo pa pou dir ni nou'nn avanse, ni nou'nn rekile. Nou pe dir ki discussion in progress. Ok? Se la kot nou ete, se discussion in progress. E nou pe apel a tou dimoun, apel li bann backers, ok, de enn lalians kot ena Rezistans ek Alternativ dan enn fron dopozision aligne lor baz bann valer ki nou pe dir, lor baz program ki nou pe dir. Nou pe dimann tou sa dimoun la, it's now time to express yourself. Sa mod dalignman ki nou koze la, ki ou dir? Ki zafer? Mod dalignman, ou ti pe dir nou la, hein? Non, me alignman, setadir bann sirkonskripsion kot pou align kandida Rezistans, sa ki mo pe dir. Se lor sa ki pe gagn bann difikilte, se sa, kot pou al met kandida. Prinsipalman, li lor la, ok, prinsipalman, li lor la. E nou kone ki pou gagn par apenn lor Radio Plus, e li mem, li dir ki exprim le souhait pou et kandida nimero 18. Wi. Eski sa, se le ka? Eski pe Sa souhait la, ankor la mem. Right, me li inposib. Me aler ki nou pe koze, li pa enn opsion ki met lor latab depi bann dirizan ki'nn koz ar nou. Donk, prosenn reynion, se final, donk, desizif. Desizif, ki Mo krwar nou pe al ver desizif aster. Donk, lasemenn prosenn, nou kapav dir pou ena, Pou ena oubien pa pou ena. Ok. Ena pli boukou pwin ki rapros zot, ki distans zot, la, avek lalians, sa proze. Donk, ki direksion? Tou dimoun kone ki Rezistans, nou pa bann karyeris, nou bann aktivis, nou milite lor baz konviksion. Korek? E ki bann, eski komie, ki sirkonskripsion ki nou pou ete, nou pa pou ete, se bann kestion lor lekel nou pare pou diskite. Dakor? Me, se enn kestion, se a ki pwin, right, valer ki nou reprezante, right, morisianism ki nou reprezante, a ki pwin li pou divan dan sa eleksion la? A ki pwin le valer de lazistis sosial li pou divan? A ki pwin le valer de lekolozi pou divan? Ok? Sa ki pou deside. Dan evantiel alians, sirtou. Wi, me sa ki pou deside si nou pou al avan ou pa, pa neseserman zis bann kestion alignman dan bann sirkonskripsion. Nou kone ki Rezistans ek Alternativ, se enn diferan lekol de panse de bann lezot parti politik. Ou pe dir ki bann diskision pa ni avanse, ni rekile, ni progres, ni progres. Li avanse. Right. Donk, kouma eski zot pe gagn difikilte pou travay avek sa bann parti politik la? Nou kone bann negosiasion depi plizier zour pe Get sa, bann parti politik ki o pouvwar, hein? Nou pe diskit ek de pli vie parti politik Moris, hein? Nou pe diskit ek Parti Travayis, ki enn de bann pli ansien parti, hein? Nou pe diskit avek deziem parti ki ne dan lezane 70, ki zordi ena plis ki 50 an. E ena enn generation gap, nou kapav dir, toutotan ki ena osi enn kontinite, parski lezorizinn dan lekel le Parti Travayis inn ne, lezorizinn dan lekel MMM inn ne, nou, Rezistans, nou pwiz mem lorizinn, mem valer. Ok? E, me zot ena enn mod fonksionnman prop a zot ki, sa, zot nou respekte. Se pa nou resor ki pou rant ladan. Zot ena zot bann prop fonksionnman, zot bann prop metod ki zot servi dan enn eleksion zeneral, ki zot prop mekanis, hein. E, be, nou pe diskite, nou dakor pou fer bann konsesion lor bann sirkonskripsion, et cetera, parski nou bizin trouv enn lantant, ena dimoun anvi isi, ena dimoun anvi laba, patata, patata. Korek sa, nou konpran sa. Me nou program ki res primordial. Ashok Soubran, mo la, toukour nou vinn negosie. Mo rapel ou ti dir ki program avan. Si pa dakor lor program, yes, pa pou koz tiket, pa pou koz kandidatir, sirkonskripsion. Li paret, mo trouve ou pe brandi sa program la a de trwa repriz divan nou la. Sa program la, ena diskision. Sa program la, li mem lakle ek leker. Dir nou ki pe arive ar program la. Bann la rekile lor la, oubien zot pe Non. tike? Non, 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 non. Me nou pe bizin gete, right, a ki pwin, kouma dir, konba ki Rezistans ek Alternativ inn reprezante dernie 10 an, ok? A ki pwin, kouma dir, li pou part and parcel de sa posib potansiel lalians elektoral la, Sa ki nou pe bizin gete, setadir, quels sont les changements ki bizin, quel est le comportement ki nou pou ena avan eleksion zeneral, zour nomination day, tou sa la pe diskite. E an ka lalians la pa konkretize, ce sera quoi la suite pour Rezistans ek Alternativ? Tou bann dimoun ki pe back sa lalians.